Pini niphai ingkoi arni lo, lasi dak niphai ingkoi ra hini arni pen ke, tangka niphai ingkoi ra hini arni pen abangke, ingdeng thomkep ra hini Karbi Lammet Amei ningkan asek amei ru-pon-ikpo, lasi labangso kesik kedang kenangsot an ke nelitum chesik chedang longlo. Chenglok pini karan nai durang, mati sitame Central Committee mate tiripi atum nangpingkhat last AC kachingvai pen pangdak ahut nangpingkhat ateng pen alangtum kipu bang pharo throksi sosi abat aru arim pen kevang doji, longri amei pen doji pura so atengsi nelitum kedo kethak adim pathit pilo. Laso atengsi halaso aphai ateng pen aphan si nelitum kecho kedun ason amung an ta nelitum kiri karlan dak thangton me ko hai nelitum kachesik dolo. Lapen anpar tame kaprek kaprek hala pilo alohi kepha do, pu do, alangtum aphan kedo kethak dak kepangni pen henglok, pinang kerap ke lahan tame nelitum kesik kedang dolo, lahai langdam-etlo le pu tangte dak non ingdeng thomkep ra hini ningkan asek amei kedo aphan ke kachesik ke ketang koson pensi nelitum ke theklonglo, lasi non nini apor dolang, nini pute ma ingkoi ra hini arni kangsam pensi dak kevang atum doji apotsi lahai nini apor dolang, nini apor atum kedo patang-etji aphansi nelitum kachesiklo. Lasi laso angbong tirikam, tiripi atum tame dak vang pen kaike bidi suri nangpidunlo. Pini thota pu kangvai mek, tiripi ameiphu Hanse sangho ta pini abang dak berkar eno lo, sona haksi atum EM barim, BDC chairman, pen chenglok kaprek board chairman atum ta dak abang haksi kaike nangcherap ketudun, lasi keklem kedam kadokave ta ning arong bohong pensi klemlo, lapen anpar tame kenangsot pen dak Rongphelu lapen Rongphuntham ahavar arat atum dak ke-ongdung pen lahai sai keklem an tame lason lo pulo methang dokdok pen, un terili pen kevang, lason pen lo, dak social work keklem lason pensi vangsi nangklemlo, ke penang an ahem kekim pen chenglok lahai, alir along kedo aphan keklem kedam an tame alanglitum arong arong pensi monit aphai dak pu risomar kajang lo ba sar atum ta vang lasi nangklemlo, lasi lahai keklem pen penang an mane tangka kepadam nang-oji pu adim tame isi akejoi pen longponlo pu. Lason haksi mo pen pubom kecho kejun aphan tame ke-ongdung dak kebok kere arong atum nangli han kemane, hen kherui pen chenglok, bonghom tangho, nangsopi tangho, lason athak bako arvo han tame kachechak dolo alangtum, nelitum si lason hanthu tangho, hendu tangho, lahai ta nelitum ri si nangkon ko, lahai ta dak kachechak pen nangpalepo pusi ache chisi nang saja lo, lasi lalo non nelitum kachiningriji abangke Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum lammet lamchong kachinghon abangphu bangpi do-an tame hala aru arim along ba longri amei along pen nangdun kevang atum kevanglo. Lapen angtan atum sitame nangtum apor do, apor chipi pen dak arnisi bak nangchetongdun. Jo labangso mo pen pulo lammet lamchong kachinghon anghek kachepaklang nangtum kado aphan ta kevang pen dak alir along nangpidunji aphan, nangchetongji aphansi chiningri ponlo nelitum tirikam ahin pen abangke. Lason haksi bidi sore sitame jongsi dolang pulo tangte nangpidun apor dolang. Mo la amei dobom ahut sitame laso abang ta nelitum dengponbompo. Lahai lo, lapen anpar tame halabangso apor ahut, hala amei pidobom ahut nelitum lake rong aje, hala Taralangso along kedo ason kali, lake kopima lammet lamchong pen chenglok kachingvai kachingsai halasonsi ke-ong. Alir along tame lasi halaso ahut abang ahut tame nangtum vang pen dak lam achu, lammet achu lapen chenglok ahirji herbang atum ta dopik apot halahai nangkarjudun pen isi methang alam ke kachinghonlo pu anghek abang. Laso abangke nangchepaklangdun asonte pusi chiningrilo, lasi nangtum, lalo. Lalo, iphan ko isi abangke nelitum dihin ahin atum tame ketong puson pen lo, ke ke-ongdung ke itum la sheltering ketalon pen amatsi kelak kesang pen chenglok pin dolo tame Karbi Anglong Autonomous Council ini aningkanvang tame isi lakh ingkoi atangka ke kerap alangtum subsidy pen nangpin dondo. Tame chu damtang lammet amei tiripi asai hem kangpu aning CEM sir kechak do thulo. Ningkan isi pen lakh thomkep nangpidunpo pu alam thedolo, si aprak lakh ingkoi non aphi lakh thomkep. nangpabat thupo pulo, lasi laso alamthe pini sono lasi lakh ingkoi nangpi-etlo, lasi lakh thomkep penap, ba penap ding angbong ako ne longthu-ikpo. Lalo, Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan tame choro parpiklo. Lasi alang ta ansose charing chalom ajakong ta ansose ardeng padonang, lapen apar tame lammet lamthrong chinghon alamthe ilitum chini nangle, jutang jubat chinghon lasi itum ahin tirikam ahin bata, itum pilo, lason kose tiripi ahin pen tame laso itum alangphan chetong dam pen ahin pidam da dolo. Lalo lasi halabangso nangkerap tangka si itum tirikam lapen tiripi atum kachethak dolo. Itum thakdak noi pu alamthe pen itum chethaklo lasi tiripi atum ta luthui kepaklang dopik, kenangsot asai do, alangtum ta ruhi kephar pen halahai tiri kalan do, sira atum ta hala do dolo, lapen ako nelitum ahin nama ke lalo, kenangsot cho kejun pen chenglo, kadoi padori aphan abang ladak pun nama ako tiri kalan ako pujo, EM lo. Kadoi dolo. Dolo alangli. Itum dolo alangtum pensi cherap. Hanjanglangso sor dolo. Oh, choro parlo Hanjanglangso ala. Ar biri pador po. Bojar committee do, ada mari alangtum abangke arvo mane po, school arvo dolo. Fresh ahan an ke alangtum si, khan kecham an ke alangtum nangpador po, sira atum chechak, sira atum choro parlo. Sir, isi alam la, lammet lamchong chinghon arat atum la non 144 piponkok, laso aputhak ke rat atum atomang ke manali hin pini. 144 arni bani si la Thangthang ke di. Halabangso arni isi incident kedo ajoine. Masi isi lapu chipuchot barchot masi isi sona kemun asonsi vanglo, khei mung charvuji nangnak do pu ajoine masi 144 padokoklo. Itum ta labangso alamthe abangke pini kachingvai padolo, nangtum kado kachinilo, itum CM sir pen, CM ai phalo, dak kadokave hamphang asong pen chenglo, rat charli asong an hanglo, lapen ro charli asong pen hanglo, laso kehang along pini isi kacherai dolo, Supreme Court judgment kipidang do, halaso judgment ateng pen labangso ateng pen klemponsi, halabangso PGR, VGR along, labangso eviction akam klempo pulo, laso kachechak pen ini, ini jitu, itum la riso ejang tongdung pen, riso ejang atum, laso kethurpak atum tame alamthe pini aning arong chipi theklonglo, lasi laso abang kadoi chikoi sarlo pini CM sir choningriponlo, choningriponlo je la chikoi tang sarlo pusi nangtum ta labangso kachesong abang ingtungtong, kosonsi nonke klem rapet nangji ma pu aphansi chesonglo, lasi halaso ajoine pusi namin te nasong mong 144 tame withdraw det ta thek. Jadi halaso peaceful gathering program. Na peaceful gathering ya, program, itum ta ini permission hanglo. Permission elo dak abangke. Sir, delegation ke outside, Oh, ilitum district kaprek pen bang. Karbi atum abangke Arunachal pen bang. Arunachal dopo, Meghalaya dopo, pu ha, ke pulo mate ho, hala pu Silchar atum hai. Silchar. Malidor. Nagaon, Malidor pen, abangke dopo. Biswanath Chariali. Biswanath Chariali. An abang dopo, tame angtan pen ke bang, det pen angtan atum abang ave, tame kaprek alammet asong pen hedi ho. Kaprek ha tu aluhi abang mate ke padu bon labang pu atiri pi atum si. Chalo.